Ya se cayó Guillermo. Atrás de esa. Sonría que estamos filmando. Filmame que estoy de pie, estoy de pie. Encaraste mucho mejor ahora. Encaraste mucho mejor la subida. Toda. Sí, un poco más confiado. Pero lo único que te saca la desconfianza es que vos vengas cada tanto más seguido. Y ya después te vas a memorizar vos más o menos en qué cambio, cómo subir. Y te va a resultar mucho más fácil. ¿Estás peleando con la arena? Sí, comprar terreno. Preguntale ahora cuánto está el metro. No, debe ser lo mismo que allá atrás, debe estar el mismo precio. ¿Se había levantado un poco algo? ¿No? ¿Se había levantado? Sí. Está descansando, fumando un cigarrillo. No, no. Bueno, sacá los dos tornillos abajo y ponelo. Tratá de ponerte algo acá. Si algún día te pega la moto, ¿sabes qué? Oh. Se salió el ganchito, pero debe estar mal puesto de antes. No, pues trabaja para arriba, no. Para mí que sacó un café del termo. Qué lindo lugar, lejos de la ciudad y el quilombo. Crónica TV. ¿Eh? No. Dale por acá. Prendela. Esa parte la corté. No, pero ¿por qué? No, debe estar todo, sigue filmando. Vamos por acá. No. Vamos. Prendela. Prendela y acompañala. Ahí va. Dale por acá.
Falta uno. ¿Eh? ¿Se golpeó o cansado? Imagínate cuando aprendés a andar tranquilo, es hermoso. Ahora por ahí vas a renegar, pero está bueno. Me hace la banda y no vengo. No, tranquilo. No, pero por ahí tenés el que te dice esto no me gusta porque se cayó un par de veces, o otro que vienen e insisten hasta que después te sale bien y va como piña.